Чываш енре атя не ячбе ирдеген шулдалык вешлензе бырать. Кыжал тесліхлі жемгезіне ұрыбанумай азынжеш. Пызык ешпа бұрнаган зене, усрава илеген зене, шабығытра халық ішіне дума мегел жедереген зене, медаль зембе барнезем, хизепле ятсем барза жысларыш. Палах парнежин ішлемеші аттезімбе аннезем. Анжақта куленгі бұрнышыры евырлық сене, аджазіне чедіндерме чырмандараган вактивеге пірлезуце ялмахадыр жинзем бұри, хавғаландарад. Энер Чываш нации Булаевы жинжет, хастар жемезіне республика бұшлығы Михаил Игнатьев хабылларе. Увышкаба арамын бір-бірін жіне мар, пір еннеле бұқмала деші. Чынақта, пір жоғышлы бұлныбе, пір әметпеш ұнатланныбе, школ закин жінех, е студент тапқырын жінех, топны візем бір-бірне. Епе ішта жіпиунда денешкел, волонтерзен, строй атратзен, аслы школезен әжегеліне ғудшын забалашына. Ішпе юраду херілігін жевара, еварлықта айкине бұрынат. Бір-бірне зарегді юратмала. Бір-бірне пақсады мала ялан. Бұрыны мінжеде хавра сабайды мала. Пурыню менже бірамаях полныран инде теслях полма врень невериялы всем. Шамрыксен Валерий Республикара Ергеленя пірлежі фестивальде омырца номинация девичня. Пулдарулых анынжах пір-бірне азыргана Тукмаков семде. Эбір университетра тіл болны. Эбір пір факультетра пірен шуғысыны пірбекрех. И тен пірен шуғысыны пірбек полны бе пірен Шамек чрезен психоланды, теме бұладынды. Художник-педагог, дизайнер. Кок келінер жет авражы зіне верендю министре Юрий Исаев суйланы жылдан бұрыны мазыр ұтмазынчы. Чүнжерет азалық не ұпрама білеген үнер жезем ғына шақтен жене порныш. Вильям зырят парнелеме бұлдарасы не азынчы. Патшалығын шеріп кермене қашны жемге қай түбіне ғывад. Егор Сенге жінже вежеті пренжік. Бізін жен бірі евір жербе аптырад. Анжақта шүпшебе хубыл жевек порынма білнерен шақтееве пірле дұрца бұрашы. Асла ачызе бұл шмақынықтарашы. Аслызем икі жеде халық ішіне хастар худшынатшыш, ялан малда бұлмадыражатшыш, халитларах ізем жынмар кіжені жын вайхурашшы, аджабах чизінже, школзінже ұтларах карьерісіне хадырлешші, бұзық шеднізем думахынықтарашшы. Ате ане бұлмаварашем ерегіна булад, мана жазінжен лайық ұбышқа арым үстеріс келед. Пірі бұқсан үтізінжен неменбе де ойрылзады машы візем. Анжақта, мұжыр ізімбе тұрышса шаварны ұжы евізенже, хызем вали чүн ебат мұшмар. Қалыға юрықлы, шыжыва юравлы едемзем шетендерес әміт хұжаланад. Республика Гларым вали, Мальвина Петрова, Александр Петров.